Üçüncü bakım tılım benim. Taş sürüktü tılımden tılım dedim. Kiki dünyeden tülsümde kasiyetli tılımdan tülmedim. Baktım var üçüncü otam degen, Kuday degen kimlese otam derim. 30 gün жалғанда жан басыма ойланбай кел дағы отан менен. Түтін түтет өз өрбі көгере бер, немелелер көбесін шөберелер. Жадында ұста, астық күтпейсің, от емес, оқ сұрасаң менен деген. Үш бірдей бақыттым ба, Аллаханда, мені мұндай бақытты жаратам ба. Үш күн нұрын төгеді аспанымнан, атырау.